Nyob zoo na, hnub no tuaj saib teb qos na, txhob txwm tuaj saib qos thiab saib ntoo yas. Yog li ntawd, hnub no xyoo no qos zoo kawg kiag na. Cov qos no cog thaum lub 3 hlis ntuj tshav kub kub ntawd na. Ib txhia ces lawv cov pem tej tsis tau cov tshuaj no ces qos qhuav tas lwj tas li os, thiab nws sem ntau ntau tab sis kuv cov no nws tuaj xwm ceev li no na. Tom tej no yeej tsaus nti, nram no yeej tsaus nti ces yeej zoo ib yam nkaus li na. Ces peb los saib, kuv hlib ib tsob twg rau peb saib na. Tom no, tej no yeej zoo tag li os, yeej zoo tag li, tab sis kuv hlais kuv hlib ib tsob rau peb saib yom, saib hauv zoo cas na. Tsob no kiag xwb na, tsob no yog tib tsob no xwb. Ob xyoos tas los no mas cov qos me me aiv xwb cov kav qos na, tab sis xyoo no rau cov tshuaj no kav qos ntug kawg tiag, kav qos loj kawg tab sis mas saib yam qhov thiab qos puas muaj. Cov no ib tsob xwb yom, tab sis mas pem tej pem no muaj, yam tej tsob no tej tsob tom mas qos mas, kav qos mas cuag tsis xwb. Ib tug kav xwb no, tom tej ob peb tug kav thiab. Saib mus rau cov khoom xim qhab saib ua review rau lawv saib yom, saib qos npaum cas na. Ces tsob no rho kiag ua xiam dai thiab kuv hlib rau peb saib tias muaj pes tsawg yav qos nyob hauv xwb yom, thiab cov qos nws ntug li cas xwb. Cov qos no 5 hlis ntau 6 hli no xwb cov qos no. Cog thaum 3 hlis, kub kub tas zog thaum ntawd na tsis los nag, cog tas 5 hlis tej mam los nag. Thaum xoom kas kiag mas haj yam tshav kub mas thaum ntawd mas yog. Rho kiag peb saib xwb yom. Txiav kiag yog ib tsob twm zeej no xwb ces rho kiag rau peb saib na. Ub yus, ub yus, ub tas li lauj. Ub, ncuav tas hauv li lawm. Ne, ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, yim. No yog lub tas pob no tsis suav 9, 10, 11, 12, 13 hauv no, ub, xiam dai kawg thiab, 13 yav qos nkaus. Tsis muaj yav lwj na. Xiam dai kawg mas ces coj pub npua xwb. Tsev tuaj tug npua thiab pub npua. Xiam dai kawg. Ib tsob twm zeej no xwb twb ntug ntau mus no. Luaj caj npab no. Koj tshuaj twb luaj caj npab, luaj caj npab. Rau hli. Tej pem no los ib yam nkaus na. Thiab cov kav qos qhov zoo txawv yav tag los mas ib, cov qos no nws zoo zoo cov nplooj no yom, nws tuaj xwm yeem na thiab nplooj ntsuab xiab na, nplooj pham heev na. Thiab yav kav qos los kav qos zoo nkauj, kav qos ntug, kav qos loj. Xeem kej kav qos no xwb ces yeej paub tias hauv ntug yog tsis ntug na. Ib yam tsob no tib tsob twm zeej tab sis loj kawg. Ob xyoos tas los tsis tau mas qos phem phem xwb os. Nplooj los nws muaj cov daj, koj txiav ib reg nplooj yam no na yom, txiav ib qho kav yam no ces yeej muaj cov daj sib txuam pes daws li na. Tej xyoo no ces ntsuab xiab xwb ib yam li nej pom pem tej no. Ntsuab xiab puag tom no. No xwb yom, peb mus saib puag nram hav ntawd thiab na, coj peb mus saib.